Hola amigos, hola amigas, bienvenidos a Oxígeno Funcional. Mi nombre es Miguel Trenco, muchísimas gracias por estar ahí, por seguir mis vídeos, por hacerme consultas, por preocuparos en definitiva por lo que es realmente la respiración. Como comenté en el primero de mis vídeos, la respiración es muy importante para nuestra salud en conjunto, para los diferentes sistemas que conforman nuestro cuerpo. Realmente la respiración va mucho más allá del sistema inmunológico. La respiración tiene que ver con un modo de entender la vida y de estar en la vida. Hoy lo que voy a hablaros es realmente sobre una pequeña patología o una gran patología, depende del tipo de patología de que estemos hablando, que es realmente la apnea o la apnea obstructiva del sueño. Una apnea se produce cuando estamos normalmente colapsando la vía aérea de manera parcial o total. Esto ocurre normalmente en la fase más profunda del sueño, sobre todo en la fase REM, que es una fase que a nivel celular ocurren cosas extraordinarias. Los diferentes sistemas lo que hacen durante esta fase es normalmente aletargar, dejar a nivel de velocidad todo el sistema a velocidad crucero, es decir, todo se ralentiza, todo va a ir más lento, pero en realidad es una fase muy significativa porque lo que hace esta fase es recuperar todo el sistema, tanto a nivel energético como a nivel celular. El sistema lo que va a hacer es eliminar aquello que no le sirve y va a crear nuevas unidades en el propio sistema, nuevas células que nos van a dotar de vida y van a llenar nuestros diferentes sistemas, nuestros diferentes órganos realmente de vitalidad. Eso quiere decir que dependiendo de nuestra calidad de sueño y circunscribiéndonos a la apnea, si presentamos una apnea, quiere decir que de algún modo nos hiperventilamos. De algún modo tenemos una respiración disfuncional. Cuando llega la noche y empezamos a dormir y detectamos, o nuestro compañero, nosotros mismos no vamos a detectarlo, difícilmente está que una persona se detecte que ronca. Normalmente siempre es la persona con la que estamos durmiendo o otras personas que cohabitan con nosotros en casa nos indican que realmente estamos roncando. Bien pueda ser que ronquemos porque tenemos un colapso parcial de la vía aérea superior, es decir, de la nariz, porque la tenemos taponada, porque tenemos un proceso de congestión, y bien pueda ser realmente porque al tener una disfuncionalidad muy aguda, lo que estamos haciendo es relajar excesivamente los músculos de la garganta. Hemos poco a poco contribuido a que los pasajes o los canales de nuestras vías aéreas se hayan ido reduciendo con el paso del tiempo al respirar disfuncionalmente de manera oral, con lo cual nuestros pasadizos o nuestros canales son muy estrechos. En el momento que se produce una relajación excesiva de los músculos de la garganta y del paladar, el flujo de aire lo que hace es tiene una tendencia a inhalar mucha más cantidad, pero se va a producir un colapso parcial o total. En este caso, los efectos son sumamente importantes para el sistema. ¿Por qué? Porque lo que vamos a hacer en el momento que empecemos a roncar muy intensamente va a ser que a continuación se va a producir un estadio o un episodio en el que dejemos literalmente de respirar, es decir, de tomar oxígeno y de solamente acumular dióxido de carbono. Esto obviamente, si lo pensamos bien, lo que estamos haciendo es autoenvenenarnos a nosotros mismos, ¿vale? Normalmente una apnea obstructiva del sueño puede ir desde 2-3 segundos hasta 10 segundos, incluso un pelín más. Esto significa que realmente no estamos inyectando nada de oxígeno. Estamos realmente desoxigenando la hemoglobina de nuestro cuerpo.
no estamos llevando oxígeno a los diferentes tejidos, a las diferentes células del cuerpo. Pero no solamente esto, sino que además lo que estamos haciendo es acelerar nuestro ritmo cardíaco. Estamos acelerando nuestro ritmo respiratorio. Vamos a inhalar mucha más cantidad de aire, pero vamos a ser incapaces de poder respirar de ninguna forma. Por eso, al producirse el colapso total, en realidad no estamos inyectando nada de aire al sistema y nos estamos un poco envenenándonos realmente con nuestro propio dióxido de carbono. Nuestra presión arterial va a aumentar muchísimo y nuestro corazón realmente lo vamos a poner en jaque. ¿Por qué? Porque vamos a constreñir absolutamente toda la circulación sanguínea de la sangre. En lugar de vasodilatar, vamos a hacer todo lo contrario. Por tanto, quiero alertaros que cuando detectéis que vuestro cónyuge, vuestros hijos, cualquier persona que vive con vosotros realmente presenta una apnea, pueda ser parcial o total, o tiene ronquidos muy agudos y de manera normal, o que por la noche cuando duerme se levanta por la mañana con el síndrome del pijama mojado, con exceso de sudoración, con exceso de fatiga cuando se levanta, con una falta de concentración, incluso con mal humor. Si en el caso de los niños se levantan de forma muy hiperactiva, tienden a ser niños muy hiperactivos que luego les cuesta mucho concentrarse en el colegio. Todo eso nos está indicando que detrás hay una respiración de tipo disfuncional. Conviene trabajar sobre ella y erradicar desde la raíz el problema. No acudamos directamente a conformarnos con asistirnos si tenemos una apnea obstructiva del sueño con aparatos mecánicos. Sí, puede ser un paliativo, pero realmente no es erradicar el problema de raíz. Erradicar el problema de raíz significa trabajar la respiración desde el principio, aprender a respirar correctamente, a respirar funcionalmente las 24 horas del día, tanto por la mañana como por la noche, con el fin realmente de optimizar nuestro nivel y volumen de oxígeno y de dióxido de carbono en el cuerpo. Esto es absolutamente esencial, porque como dije en el primero de mis vídeos, la respiración supone el 70% de la salud de una persona. El 30% restante se corresponden al tipo de nutrición, a la movilidad, al ejercicio que hagamos y al lugar o el entorno en el cual vivamos. Por tanto, por favor, os sugiero que prestéis mucha atención si hay alguna persona que vive con vosotros que presenta un ronquidos. Muchas gracias y si os ha gustado este vídeo,